Shukaradja na mencani nevi pjengi edicija Kosova šerono ministri Adbin Kurti, denge nota sar najvono prasa vera torigune Kosovake taj e Srbija. Prekal on pak jana ka Srbija džukjerla gori pe putineske pohako, vašte orientingionani Evropa. Problemi amarosi tuka tukaj amare partnerija rato rigbune Gndinenaka je Srbija pira vjola je kuno kotaro oportunizmi sar situano agurutno a džukeripe e putineske pokako te palo akava ka orientingion klarune direktune Evropahe. Akava si to naivuno deklaringia o Kurtijan intervista vašo zvicra Taks tags Kurtiva Kjerjaka je, je Srbija Mangela, Republika Srbjuni ani Bosna, Montenegro, Taj, Kosova ako vrlo Mangela te i narelje svera e diklari paski. Šerunu ministri Hurti, Vakergija Kaju Aleksandar Vučić, Budirija Đukerla i na Ripe e Donald Trumpesko, ano Vašington, kotaro padlono Maripe, ani Ukrajina. Аврони, министра Доника Грвалава, кер и кај ЦДП Косоваке, пенђари Паско Котаро, тем того уло ано и дешењато, тај на анома дати е актуално на Рајпеско. Grvala reaginja palopućipe ex šerune ministresko Abdullah Koti, sila je Kosova, avroni politika. Ova kjer je Kosova ka vidja inel, mar i avdive. A je kasar vidja inke miljenja šele njavrdešta i njato e Perde dea malencar, tajalja tjencare tromale lumjako taj demokratiku ne ojva kjer gje kajo dačištaju vuči Sarini saka sa kasapja Balkani, šaj te viđajine dajeg sprinti numaje Kosova taj lak dizune, ko agor ka viđajine no maratoni, sar kaj viđajinde enjavar dešto beršende. Germanijako deputeti Knut Abraham Rodinjak, klaripe Evropaki koncileskova šapljiki pe Kosovako, vašođenipe na kava mehanizmi Evropaki unijako 8 masek maj Ample. Germanija deputetiva kjerge Kajnisona niso na ulođi, kana je kakaj si to direktime, je ministrenge koncilesko. Абрахам Вакергека е Охто Масек, Мај Англе, е Косова Пликинја, вашо жени пеа на Европако концили. Нума е Котаро Доја Верна у Лонисо. Ано Пучипе е Котео Абрахам, Кергија е Министренге Концилеске, аргументинла кајано ови пекана е Албанија тај Југославија, а Плекинде, вашо жени пеа на Европако концили, он сине третериме е Сиглипеа. Specijalno običal dno Evropak Junijakova šo dijalog i Miroslav Lajčak ka vizitinjale Kosova ta je Srbija bišto januareja vaš tega tisaral tereni vaš obhiravipe e dijalog eskuano učoni Velijano Bruksel. Resursija je rtk eskojano Evropaki unijava kjer dekaj ov kao velama ljime Kotar-Amerika koje emisari vašo Balkani Gabriele Skobar. Ove njato januareja arakljile e ambasadorjenca Renatoske Temjengo, ko lencar va kjerde vaše situacija ni Kosova taj rajoni. Sarini čivde Angla lenge planja vašte piraven dijalogi Kosova-Srbija, kova maškar ljedin gjola kotaro Evropjuno bloko. Кобари пе коефициент еско прекалкова Денгиола о поки пе публику не офицеријенго, пандар на Джангиола официјонално. Ора и пе вакерге кај монетару на Кобари пе ка Денгиол трујало јануари. Акава кобари пе ка денгиол базири меано кобари пе коефициентиенго улавде покипеске крисеа. Komaš Krvakti ekspertija Amareva Kernakaja Kava Krisi Šajteva Stingjol Palen Palosoru Mingjola Juridiku no osiguripe civilne oficer Pregalo Krisi Miratime vašo budžeti je akalesko totalije budžetesko vašo pokipe, a publikno sektori kao vel eftašilu sarandu 5 milionja euro. Крис вашо покипе си то мира тиме е бишо дујто децембреа, думинете е бишо дујто, но е пало деклари пекотаре президента, публики сало, а официјални газета. Кијаве реге е триандато јунеа, думинете е бишто и конституција ки Криселин, прокламиња би валидуно о Крис вашо покипе, тај сопрекало со децисипе овнането, нето, ано панлипе дешу и екто тавдесто ни конституција. Paneli apelacijona je dengija data vašo proklami i pet decisi pesko gucati, taj nasim haradina i pet dujto februari. Ede šok toto majea dujmilje taj bišu dujto proklamisalo ak krisipe mamu jogucati taj haradina i te krisipasko trupo proklamingja banke vašo a chavi pe oficinal ne personjego ano keri pe e oficinal ne bukjako dara keri pe trujal penalu ni procedura taj uška vi pe gravi paske procedurako on krisi sale po štar beša kvaš panli pe ako te ka ljeljon pe di kipe nakvo vakti ano anglo panli pe taj po kipe a šel euro vašo sakova ko maškar vakti tromali sale kotero penaluno no respodi pe taj hako ljeji pe Министрија вашо администри и песко, коммунен, ажути, пе, локалунера и пе, прекало проекти ја е комунен, кола сарде проекти вашо Ажути и пе, маргализиме групен гуани Косова. Amari redakcija Sineanoga, Plementina i Obilićeski komunako ko te ministrija vašo administripe, e lokalunera i pasko taj komuna obilič, finansirime o projekti vašo lačaripe, trotuar jengo strujengo taj je fizikalune infrastrukturako ko komunitetija Roma, škalije taj egipćanja, anuakava tanipe. Hem sinis că de două proiecte usfari. E investi pe sine infrastructura, e că ulița ca i beșena povișe comunitatea. Hem aver proiectii ca i sinis să administrarstvo sinis hem si usfari. Panda că la pisan că da proiecti la Charles pe o tan cu socialna zgradă, ce se e këna otë kare kësë në kërë në neko neko garajës, la qarë në infrastruktura, uh, pande isto ko poqetku s'ka kalli bërshesku, kërë delin nge isto ko socialna zgradis, kërë delin nge kë tereni. Uh, Vitin e kalium ka po që zakonisht mirë investime në disa rrugë, në si në rrugën një jo viqka, Ta shte kemi rrugën Adam Jashare që ka bashkëmonu e komuna me Ministrinë e Poshtetit Lokal e kanë regolue edhe të rrugë që ka patë nevojë kërëseshë ma shumë sëminja e komunitetit e, rama shkalli e Gjipjan, që e vijojnë në shkollimin dhe kanë patë vërshkëtësi për me shku në shkollë, regolue edhe të kemi patë sukses të mirë, me thonë si antarë komunitetit bashkëponim kërëtarë që ka ba me përshkëtit e administrimin për lokal. Prekalo ministrova šo administripe lokalunera i pesko sah kala investipja, a vena je resipeate avansingio lo ekonomiku no evolveripe ano od lokaliteti je dživdi pesko, tajte te ovel majšukarne servisipja e komunenguano a kala komunitetienge tanipja. një projekt tjetër shumë i rëndësishëm që ka fillu vitin e kalum edhe që do të përfundoj tash me disa vonesa në pjesën e implementimit nga ana komunës është edhe në fshatin implementim këtu afer Prishtinës në Obilic, zonat ku jetën komunitetet në implementim edhe dy ndërtesat kolektive është rinuvu totalisht gjithë hapsira për rëth edhe shumë i angazhuar që me Ministrën e Ekonomisë ta vendosim këtë zonë edhe në fokusin e saj që të ketë parasysh investimet në darmen edhe të izolimi i më edukat i kësa ndërtesis kolektive në mënyrë që tjetohet më mirë. I komuna Obilic, Shukar, Gjukjergja, kava investi për në LDIP, ka i sinela e Ministria, Vasho, Administripe e Lokalune, Raj Pesko. Edhe në këtë rastë dhe në shaltim të metin, ku përfitus i në banorët e komunitetit kërës, e së të ramë e gjiptian dhe ashkali. Një ndër ato projekte është edhe porkur e banesat kolektive, ka ko edhe rrugë që janë përfundu të komuniteti e ramë dhe ashkali. Аниса Косова прекала кая министрија си улавде будери проекти ако ла гелеко тани и пја кај дживдинена о комунитетија. Таја је кака на дуј берша, а кава проекти а чола е ресипеатела чаргион од дживди кондиција ко комунитетија но локалу нонивели. Срси прекало метеорологија в Димуно сама и си неверверутно тај шудро, коте од дивеске температуре ресле джи петешујек целиси, а машкаре е дивеско. Но мај и та хара джукер ги верверутно тај пангло самај и коте од температуре каре се котрао енја целиси джи 53, трин, машкаре е дивеско. Aka vas i ne sas so ga ti vaši nevi edicija. Penaki pe ove nama Republiku ne serviseske programjecer.